Hello, I'm Peter W. Singer. Tere, mina olen Peter Singer ja mul on hea meel esineda tehisintellekti teemal ja robootika tuleviku dilemmade teemal. Kõiges selles on väljakutse ja tavaliselt arvatakse, et tulevik ei ole ette ennustatav, aga minu seisukoht on, et nii see ei ole, sest kui me valesti tuleviku hindame, siis see ei ole mitte niinimetatud musta luige probleem, kelle olemasolu peetakse ebatõenäoliseks, vaid pigem nimetaksin seda halli ninasarviku probleemiks, kes on suur ja ilmne, aga teda on raske silmast silma vaadata. Mis see siis on, mis meid ees ootab, mis puudutab meie tulevikku, kui me peaksime ennustada, mis tuleb järgmisena tehnoloogia vallas, mis on see hall ninasarvik, mis meid ees ootab. Ma arvan, et see ongi see teema, mida me täna arutame, mida me saame robootika ja tehisintellekti kohta öelda. Ja on peaaegu ilmselge see, et nii tehnoloogia kui ka üldse inimese ajaloost rääkides räägime me lugu, kus me oleme ette ennustanud tuleviku tuhandeid aastaid. Ja seda on tehtud nii Vana-Kreeka müütoloogia, erinevate legendide kaudu ja ka aimekirjanduse kaudu juba üle 100 aasta. Aga me oleme selle protsessi alguses ja ükski teine tehnoloogia valdkond ei ole kunagi olnud nii palju toetatud, kui on kosmose tehnoloogia, kus me oleme toonud kõik erinevad tehnoloogiad kokku ja on ennustatud, et tehisintellekti turg suureneb 18,8% võrra aastaks 2022 ja rahastamine tuleb nii USA, Hiina, Eesti erinevatelt valitsust asutustelt nagu tehnoloogiafirmadelt Google ja teised. Ja ka sellised filmad, et keda isegi ei peeta avatud tehnoloogia teised intellekti firmadeks, aga ka näiteks McDonald's on seda. Meil on erinevaid ka neti ajakirju, kus öeldakse, et järgmise 10 000 startupi firma põhitegevusalaks saab kindlasti olema tehisintellekt. Eks see muutus toimub mitte ainult siis tarkvara, vaid ka siis riistvara põhjal ja see puudutab meie elu kõiki valdkondi, nii kodusid, poode, asutusi ja kõik need võimalused olid juba enne pandeemiat meil olemas, aga just pandeemia võimestas neid arenguid veelgi. Erinevad rollid nagu automatiseerimise aeglane arendamine varem juhiti siis kiirele arengule nädalate või kuudega, olgu siis tegemist kas transporti jälgimine või ka toidukaupade kojutamine. Ja mida rohkem me kasutame tehnoloogiat, seda kiiremini selle areng ka toimub, mitte ainult kasutuse näidete põhjal, mis kinnitavad nende väärtust, vaid ka poliitiline ja õiguslik toetus on järjest kiirem. Mida see tuleviku vaates siis tähendab? Mina arvan, et selleks seoses ootavad meid ees kaks küsimust. Esiteks, mis on praegu võimalik, mis varem ei olnud võimalik. Ja kaks, mis on õige, ehk mis on õige ja vale ka seotud teemad, millega me varem, põlgkond varem ei tegelenud. Ja see puudutab siis õiget
tehnoloogia kasutamise viisi, selle rakendamise viisi või siis moraalsed ja eetilised küsimused, millest räägiti veel ka aimekirjanduses alles hiljuti. Selleks, et õige ja vale teemades süvida, peame me aru saama sellest, mis on sarnane, aga mis ka erineb võrreldes mineviku olukorraga. Ja selle tehnoloogia arendamisega seostuvad moraali ja eetika küsimused, aga see uus tehnoloogia on teistmoodi. Esiteks järjest intelligentsem, järjest nutikam ja siis järjest rohkem ka nii öelda must kast. Ehk siis me ei saa aru, miks ta jõuab ühtedele või teistele järjeldustele. Ja selleks, et lahendada seda, peame me vastama uut tüüpi küsimustele, millega me varem ei tegelenud. Mida peaks meie järjest suutlikumad, intelligentsemad inimesed üldse olema lubatud tegema ja siis aruandlus masinate osas, kelle omad nad nii on, kelle oma on see väärtus, mida masinad oma tegevuse käigus koguvad ja kelle omad on tagajärjed, kui midagi läheb valesti, kus masin asub tegelena tegutsema, mille tulemusena siis tekitatakse kahju. Seda kõike võib võrrelda kiirteega, kus me oleme juba näinud, et inimesed saavad surma ja võib võrrelda ka lahingu väljadega. Millised on veel näited seda tüüpi küsimuste osas? Üks kindel teema, millega tegelema tuleb hakata, on algorütmidel põhinev erapoolikus. Ja see tähendab, et me ei ju ei õpeta oma süsteeme selleks, et nad oleksid erapoolikud, näiteks rassistlikud, aga tulemused on erapoolikud. Näiteks Amazoni firma püüab screenimisvahendit välja arendada, et see oleks tõhusam ja hoiaks aega kokku. Aga probleemiks on see, et masin on aegade jooksul õppinud mitte ainult kalduma selles suunas, et võetakse rohkem mehi tööle, vaid kaldub ka sooliselt eelistama näiteks selle põhjal, kas inimene on lõpetanud siis tüdrukute kooli või mitte, aga keegi süsteemile seda õpetanud ei ole. Lihtsalt süsteem ise teeb erapoolikuid järeldusi. Võib tuua ka teisi näiteid, näiteks andmete kasutuse osas. Näiteks USA siis sõjaväes ka toimuvad kursused, mis lähtuvad siis tehisintellektil tuginevast materjaalist, näiteks Afganistanist. Meil on 100 000 lindistusi selle kohta. Ja väljakutses on siin see, et võib-olla see, kuidas me relvi kasutasime Afganistani sõjas, on erinev sellest, kuidas me võib-olla Hiina või Venemaa vastu suunatud sõjas neid kasutaksime. Ehk siis erapoolikus või vigade tegamine, kuidas nendega tegeleda. Veel tooksin teise näite sõjaolukorrast. On olemas selline programm, mis tegeleb taktikaaliste operatsioonide planeerimisega peakorteris ja see tähendab, et nad annavad nõu, kus siis liikuda, kuhu patrullid suunata, aga mitte ajasäästmise mõttes, vaid potentsiaalsete kahjude mõttes. Ja loodetavasti on see suunatud siis ka elude säilitamisele, aga selle
Tagajärjeks on sellele noorele ohvitserile, kui nad oma teisele intellekti nõuandjaid ei kasuta. Sõltuvalt sellest, kas nad võtavad nõu koolda või mitte. Mis on siis nende enda vastutus? See on siis üks potentsiaalsetest probleemidest. Ja siis ka andmete rohkus praegu. Nende kvantiteet, asjade internet, seal on miljardid sensorid, mis koguvad andmeid, infot ja tehisintellekt muidugi võimaldab meil seda infot kaevandada. Näiteks üks uuring leidis, et 11 miljardit USA dollarit oleks võimalik teenida selliste andmete siis kogumisest või meie eri operatsioonide juhtkond tundis huvi selle vastu, kes oleksid optimaalsed kandideedid selleks, et saata neid operatsioonidele. Ja vaadates tuntud panoptikumi hoonet, 18. sajandi hoonet, siis võib ka mõelda, miks tollel ajal selline hoone rajati. Ja see mõjutab otseselt meie operatsioone, kus me hindame seda, mis sellised andmed võiksid meile ette öelda näiteks läbi ruukimiste puhul. Kuidas mõjutab silma vaatamine, olgu selleks siis läbirääkimised diplomaatilises vallas või sõjandusalal või äripartneritega. Kõik see tähendab ju psühholoogiliste faktorite arvestamist. Ja siin on veel üks probleem välja toodud. Inimeste pool, mis on tohutult oluline. Ja siin tekib küsimus, et olgu, kes on need inimesed, kelle elu saadab selles maailmas õitsing, olgu siis sõjaväes või mujal, kuidas me inimesed üles leieme, välja õpetame, kuidas me neid tööl hoiame, kes oleks kõige andekamad inimesed, kes nende uute andmedega suudaks sammu pidada. Ja see ei ole siin kohal mitte ainult sõjaväega puudutav küsimus, kui me räägime värbamisest või muust sellisest, aga näiteks ka kultuuriline küsimus. Näiteks kui mereväes toimusid muutusid, kasutati purje tasemel auru, siis ei räägitud mitte ainult sellest, kuidas insenerid välja õpetada, vaid oli probleeme alguses ka sellega, et insenerid, kuna nad töötasid masinatega, insenerid ei saanud osad istuda tavaofitseridega samas lõunalauas, kuna neil ei lubatud seda teha sellepärast, et nad ei tohtinud olla läheduses. Tänapäeval on see teistmoodi. Näiteks Mereväe Akadeemias on mitte 10 erinevat inseneri peaeriala. Ja tegemist ongi kultuuri küsimusega, keda tunnustada, keda pidada meeskonnaliikmeks või mitte, vastavalt sellele, kuidas keegi on välja õpetatud ja mis tööta teeb. Neljandaks, loomulikult on meil ka uue tehnoloogia kasutamine sõjapidamises oluline küsimus. Ja näitegna võtame ÜRO või sõjaväes peetavad arutelud surmavate autonoomsete relvasüsteemide kohta. Need arutelud ei ole enam pelgalt teoreetilised. Näiteks oleme näinud aina nutikamaid laskemooni, mis lihtsalt vedelevad maapinnal. Seda juba Ukrainas, need on aina nutikamad ja autonoomsemad relvasüsteemid. Ja siin kohal me ei räägi mitte ainult taktikast, vaid ka sellest, mis on sellega seotud eetika. Ja ma arvan, et oluline on mõista seda, et kõigepealt on meil olemas tõeliselt erinevad käsitused. Näiteks siin kohal ülal te näete Ameerika Ühendriikide sõjaväe põhimõtteid, kuidas peaks kasutama
tehisintellekti, siis on ka Ühendkuningriigi põhimõtted ja ka OECD põhimõtted. Need ei ole kõik samad, kuigi need organisatsioonid või riigid on sarnaste põhimõtetega. Aga teisalt on meil tegemist ka seaduste kaudu sõjapidamisega. Näiteks sellised riigid nagu Venema ja Hiina, kui neid praegu vaadata, siis võib-olla siin kohal ei ole küsimus just eetikas ja moraalis või kõlbuses, vaid selles, kuidas seadusandlust kasutatakse relvana. Sellega on tihedalt seotud mitte ainult küsimus, mis õigusaktid peaksid üldse olemas olema, vaid kes need õigusaktid võib välja töötada. Kui mõelda varasematele relvalepingutele, siis need töötate välja valitsuste tasandil. Nüüd teevad seda eraorganisatsioonid, ka valitsused, aga isegi on teatud valitsusi, kelle kohta võib-olla me ei soovi väga, et nad otsuseid langetaks ja isegi üksikisikud kirjutavad relvaseadusi. Me ei räägi siin kohal mitte ainult sellest, kuidas sõjapidamises tehnoloogiat kasutatakse, vaid sellest, kas tehnoloogia abil võidakse alustada uusi sõdu ja mis on need plussid, mis on uuel tehnoloogial, mis on uue tehnoloogia õigised, kuidas uud tehnoloogiat võimalikult kasutatakse ja kuidas me reageerime sellega seotud ohtudele. Näiteks Pärsia lahes ütles Ameerika Ühendriigid Iraanile, et kui teie uputate meie droonid, siis me tõlgendame seda tegeliku sõjategevusena isegi siis, kui droonides ühtegi inimest ei ole. Hiina versus Ameerika Ühendriigid niimoodi nende puhul me ei tõlgendanud seda sõjategevusena. Ja siin kohal on taas uued küsimused, mis jätavad mulje just kui oleks tegemist ulmega, aga tegemist on päris eluga. Ja on ka suurem julgeolekuga seotud küsimus, millest on keerulisem rääkida. Milline on kogu selle automeerimise tulemus, näiteks töökohtade asendamine, nii majanduse sees kui väljaspool majandust. Uuringute käigus on vastatud, et uus tehnoloogia kujundab majanduse kogu maailmas ümber. Samuti mõjutab see üksikisiku tasandit. Näiteks Oxfordi ülikoolis avastati, et 702 erinevat eriala on olemas, mis järgmise põlgkonna jooksul osaliselt asendatakse välja. 42% sellest 702 asendatakse automeerimise kaudu välja. Mida see tähendab? Üleilmsel tasandil või üksikisiku tasandil. Me ei räägi siin kohal mitte ainult selle uue majanduse võitetest, vaid ka selle kaotajatest. Kirjutasime raamatu nimega Burn-in, pealkirjaga Burn-in, ja siin me vaatasime, kuidas arvatakse, et tehisintellekt võetakse kasutusele ettevõtetes näiteks Amazon või sõjaväes või politseis. Ja me tahtsime teada saada ka, millised on sellega seotud õiguslikud tagajärjed. Ja me vastasime, et kahjuks ühiskondlikul tasandil on aina rohkem levinud inimeste hulgas viha tehisintellekti vastu. Ja me nägime seda ka viimase tööstusrevolutsiooni käigus, kui tegemist oli neoluditide liikumisega. Põhimõtteliselt olid nad käsitöölised, kes olid jäänud tööst ilma. Nad olid tehastest lahti lastud ja nad võitlesid vastu, saboteerisid tehaseid, mõrvasid tehase omanike ja nii edasi, mässasid tänavatel. Aga selle ajal Suurbritannias toimunud liikumine oli selline, et sõjaväge kasutati rohkem selleks, et ludiite ohjes hoida, kui et võidelda Ameerika Ühendriikide vastu 1812. aasta sõjas, ehk siis 1800. aastate alguses pidas Briti armee ludiite suuremaks probleemis, kui olid Ameerika Ühendriikide. Lõppude lõpuks meil tuleb mõista, mida tähendab tööstusrevolutsiooni aegu elamine. Alati on plusse ja miinuseid. Nad muudavad maastiku. Mõelge selle peale, kuidas viimane tööstusrevolutsioon muutis kõiki alates tööst, lõpetades sõjapidamisega. Isegi kliimat.
Mõnikord toodi välja suured plussid, näiteks poliitilise ideoloogia poole pealt, kui ei oleks olnud tööstusrevolutsiooni, siis poleks meil olnud töötajate õiguste teemad, laste naiste õiguste teemad, kõik need on pärit sellest ajast. Aga omamoodi viis tööstusrevolutsioon ka fasismi, kommunismi ja nende ideoloogiateni, millega oleme maadelnud üle sajandi. Nii et mida me võime selle kõige kohta osas ette võtta? On erinevaid tegevusi, näiteks ettevalmistus. Ja me ei peaks seda tegema lühikese aja jooksul, vaid pigem on tegemist tegevustega, mida on kogu elu vaja jätkata. Kõigepealt tuleb mõista seda, kui oluline on hariduse pool juhtide puhul. Näiteks korraldati juhtide uuring ja küsiti nende käest, mis on nende arvates kõige olulisem tehnoloogia. Ja 91% ütlesid, et tehisintellekt on kõige olulisem muranguline tehnoloogia, mis praegu on olemas. 17% juhtidest ütlesid, et ma saan tehisintellektist aru, mõistan, kuidas see toimib, kuidas seda rakendada, millised on selle piirangud, nagu me rääkisime sellest. Aga siin kohal ma viitan sellele, et me peame selle lünga täitma mitte ainult tehisintellekti koha pealt, vaid ka eestvedijate koha pealt tegema kindlaks, mis on organisatsiooni jaoks oluline ja hindama ise, kui hästi mina asjast aru saan ja kui hästi saavad minu alluvad aru ja kuidas ma täidan neid lünki. Teiseks tuleb tegeleda usalduse küsimusega, mis on väga oluline. Kui rääkida tehnoloogia õigesti kasutamisest, siis on olemas kaks olulist usaldusega seotud poolt. Üks on emotsionaalne seisund, kui palju ma midagi usaldan, kui palju ma olen valmis midagi kasutama, kuidas ma end selle suhtes tunnen, kui ma ennast hästi ei tunne, kas ma siis kasutan seda. Teine on inseneride lähenemine usaldusele, ehk kas masinate kujutatav mudel maailmast läheb tegelikusega kokku. Läheneme asjale teistmoodi. Kujutame ette, et näiteks on olemas miljardäriga, kes muud kui valetab. Ta valetab selle kohta, et talle kuuluvad mingid golfiväljakud või mingid hooned, mida ta ehitab. Ta valetab kõige kohta. Ja kui te teate, et see inimene on valetaja, siis te ei usaldaks teda. Kui te teate, et see inimene alati valetab teile, siis te võite olla kindlad, et ta valetab teile ja saada sellega hakkama. Sellepärast ongi meil oluline teada, et tehnoloogia puhul on oluline emotsionaalne pool, kuid ka see, kas need mudelid sobituvad ülejäänud maailma kokku. Ja siin kohal, kui me rääkime näiteks Venemaa infosõjast või Hiina lähenemises, siis nemad just panustavadki nendele kahele usalduse poolele. Kõigepealt inimestega seotud pool. Kuidas muudetakse seda, mida juhitakse, keda värvatakse, millised ülesandeid määratakse. Kui teete pisikesi muutusi, miks te siis arvate, et te saate üleüldiselt kõigega hakkama? Neljandaks me peame muutma seda, kuidas me õpime, kuidas me valmistume eriti sõjaväes. Kui vaadata seda, mida NATO suuresti praegu teeb, siis NATO valideerib olemasolevaid lähenemisi ja püüab end harida nende alal. Neid liite, mis on loodud, need on olulised, aga ma väidan, et meil on vaja rohkem avatud küsimusi. Näiteks 1920-ndatel, 30-ndatel olid sellised välkharjutused, kui võeti kasutusele näiteks lennukid. Nüüd võidakse näiteks rääkida robotlaevadest, ehk siis katsetatakse seda, kuidas jõuda uute vastusteni, mitte ei valideerida olemasolevaid lähendusi. Veel üks oluline asi on see, et mitte et õppida ainult ise, vaid õppida teiste inimeste kogemustest. Mõtleme selle peale, kuidas Blitzkrieg või välksõda rullus üle Euroopa aastatel 1939-40. Ja samas me teame, et see kõik oli juba näha ka Hispaania kodusõjas 5 aastat varem. Mida sellest õpiti, mida ei õpitud, mida me praegu Ukraina konfliktist õpime. Ja lõpetuseks me peame kasutama uusi
visualiseerimise suhtlusvahendeid ja need uued vahendid on tegelikult võimaldanud meil kõige vanemate vahendite juurde tagasi pöörduda, lood. Seda me nimetame kasulikuks ilukirjanduseks, ehk siis mitte tõenduspõhise analüüsi sidumine või tõenduspõhise analüüsi sidumine narratiiviga. Kasulik ilukirjandus on näiteks see, mida ma teen oma lastega. Selle asemel, et panna neid või sundida neid hommikuti juurve köögivilju sööma, mida nad ei soovi teha, siis ma teen sellest mahediku, ehk smuuti. Hea meelega söövad nad siis lehtkapsast või spinatit, kui see on smuuti sees. Ja me oleme mõlemad õnnelikud. Mina saan neil tagada vitamiinide olemasolu ja nendele maitseb asja maitse. Ja siin kohal me ju teame, et kõik on väsinud kõik võimalikest valgetest raamatutest ja memorandumitest, näiteks ÜRO või vabandust Ameerika Ühendriikide turvalisuskomisjonis on dokumentides tehtud sellised narratiivid, lood, mis on põhielementid välja toonud või näiteks Austraalia sõjaväega tehtud ühisprojekt, kus me muutsime 21 leheküljelise aruande hariduse tuleviku kohta looks. Võtsime põhiteemad, põhiküsimused ja 21 leheküljelisest valgest raamatust aruandest sai lugu, kus olid olulised elementid olemad, aga seal toodi näiteks välja, kuidas ofitseeriks õppiv inimene läheb sõjaväeakadeemiasse ja kuidas ta läbib selle oma kursuse, mis siis kõik saab, kas see toimis. Ja see ei ole mitte ainult meelt lahutav lugu, vaid seda on lugenud ka 15 000 inimest, seal hulgas Austraalia sõjaväe juhtkond. Nii et meie valmistasime nendele omamoodi smuuti, aga teie saate seda teha. Ja lõpetuseks me peame ka õigusaktid õigele tasemele viima. Ma arvan, et siin kohal eeskujuks võib olla see, kuidas Ameerika Ühendriikide sõjavägi on küsimustel lähenenud. Näiteks kogude kokku erinevad asjatundjad. Nad kasutasid erinevaid stsenaariume, uurimaks ja visualiseerimaks erinevaid stsenaariumeid ja paralleele. Ja välja toodi põhimõtted ja seoti need teiste sidusrühmadega nii liitlastega kui ka erasektori partneritega. Ja ta kasutati seda selleks, et saada nõnda nimetatud tellised või ehituskivid, mis on inimestele arusaadavamad. Nad on realistlikumad. Kas see on täiuslik? Ei ole. Aga, et selle probleemiga saaks kuidagi ühele poole, on vaja kuskilt pihta hakata, näiteks Elon Muski sarnased, kes lihtsalt hakkavad beta testima ja loodavad, et kõik läheb hästi. Ja lõpetuseks, mul on väga hea meel, et te mind ära kuulasite ja lõpetaksin siin kohal öeldes, et ilmselgelt on toimumas muutused. Need inimesed, need organisatsioonid, rahvad, liidud, kes näevad neid muutusi ja otsustavad jääda paigale, langetavad valiku tegevusetuse kaudu. Nad langetavad valiku, et jäävad tulevikust ilma ja ma loodan, et mitte keegi meist seda ei tee. Aitäh! First, I want to thank you for the Tahtsin kõigepealt tänada teid väga huvitava ettekande eest. Hollywoodi filmides saab tehisintellektist tavaliselt see kuri tegelane, ehk siis nukk tapab ära selle niiditõmbaja. Mis te arvate, kas see oht on tegelikult päris? Ma arvan, et see on huvitav sellepärast, et me oleme robotikat ka tegelenud juba rohkem kui sajandi. Tegelikult ei kujutata seda mitte ainult Hollywoodis, vaid esimest korda kujutati sõna robot ühes näidendis, mille pealkiri oli RUR aastal 1920. Ja see sõna robot on pärit tšehhi keelest, kus see tähendas orjust ja näidendis mehaanilised teenrid või sulased muutusid nutikaks ja siis hakkasid mässama. Nad tapsid ära oma inimestest juhid ja näidendi lõpus võtsid nad maailma üle või alustasid sellega. Ja
See narratiiv jäi meiega ja nagu me teame, siis Hollywoodis olgu see, siis see film Terminaator või Matrix, sellega on seotud teatud probleemid, mis puudutavad tegelikusest. Kõigepealt on see, et meie eluajal ei ole need masinad veel selliselt tegutsejad. Neil ei ole elutahet või tegutsemistahet. Filmides on alati nii, et masin on inimestest targem ja sellepärast ütleb, et mina peaksin kontrolli üle võtma või ta kardab inimesi ja otsustab seda, et inimesed kõigepealt ära tappa. Meie masinatel selline tahe puudub ja ma ei usu, et me nii pea seda tahet ka veel näeme. Aga tõeline revolutsioon ei seisne mitte ainult selles tappiroboti narratiivis, vaid pigem tööstusrevolutsioonis. Pigem on asi selles, kuidas tehisintellekt ja robootika kirjutab meie töökohtade või erialade koodi ümber. Ükskõik, kas olete sõjaväepiloot või pankur või arst, siis me näeme, kuidas kasutatakse algoritme, kes annavad nõu ja võtavad aina rohkem inimeste tööd üle. Nii et ma ei näe siin kohal, et robotid võtaksid nii pea kõike üle. Ma näen, et teatud määral on toimumas tööstusrevolutsioon robootikas ja see on juba piisavalt väljakutsu, kui mõelda näiteks tööstusrevolutsiooni laadse asja peale. Töökohad, poliitika, ideoloogia. Kui minu käest küsitakse, millised on robotitega seotud ohud, siis ma ütlen, et mitte meie eluajal. Me ei näe seda. Võib-olla kunagi hiljem. Aga kas tuleks olla mures sellepärast? Mida see majanduse mõttes tähendab? Mida me arvame sellest, kuidas see mõjutab küberturvalisust? Mida me arvame sellest, kuidas see tehisintellekt mõjutab infosõda või sotsiaalmeediat, meie tõetunnetust? Need on juba piisavalt väljakutsuvad asjad. Oma ettekannes, Peter, te mainisite Ukraina sõda, aga kas te võiksite seda laiendada? Millist rolli tehisintellekt Ukraina sõjas mängib? Me oleme näinud, kuidas tehnoloogiat mitmel moel kasutatakse. Tehisintellekti ja riistvara, ehk robootika poolt. Ja kui räägime sellest, et tehisintellekti kasutatakse konfliktis selleks, et sõeluda andmeid. Andmeid on tohututes kogustus, mida Ukrainast välja saadetakse või Ukrainast oodatakse ja mille põhjal järeldusi tehakse. Alustades luureandmetest, lõpetades sellega, et ukrainlased kasutavad näotuvastust tehisintellekti abil tuvastamaks neid Vene sõdureid, kes on tapetud. Ja seda kuulsime hiljuti. Me oleme näinud ka relvade poolt, kuidas kasutatakse mitmeid mehitamata süsteeme, mis ei ole täielikult autonoomsed, nagu Terminaator on, aga me oleme näinud, kuidas mehitamata süsteeme kasutatakse niimoodi, et nad on aina autonoomsemad. Seal hulgas kasutatakse sellist laiali vedelevat laskemoona, mis ei ole lihtsalt droon, vaid selline droon, mis paigutatakse lahinguväljale, kellel on konkreetne eesmärk ja see otsib selle sihtmärgi ülesse ja laseb. Me oleme näinud ka küber ja infosõja poolt näiteks. Tegemist oli esimese konfliktiga, kus kasutati süvavõltsinguid. Süvavõltsing on see, kui tehisintellekti kasutatakse kujundite või videote või näopiltide loomiseks, mille abil inimene peaaegu ei suudagi aru saada, kas tegemist on päris asjaga või mitte. Varesemalt on neid kasutatud meelelahutuses ja Hollandis aasta tagasi pandeemia aegu kasutati samuti ühel juhtumil süvavõltsinguid ja me teame, kuidas on Zelenski, kes
just kui alistas, kes just kui andis Kiievi ära, selline video on ringelnud, me teame, et muidugi Zelenski seda ei teinud või ei tee, aga ma arvan, et siin kohal paralleeli võib tõmmata 1930. Aastate Hispaania kodusõjast, kui kasutati mitmeid erinevaid uusi tehnoloogiaid, võeti need kasutusele ja me nägime seda, et sellega asja ei lõppe. Hispaania kodusõjas olid lennukid, tankid, Saksa Blitzkrieg ehk välksõda, kõiki seda katsetati, prooviti. Ja loomulikult oli sellel teises maailmasõjas märkimisväärne mõju mõned aastat hiljem teises maailmasõjas ja ma arvan, et sellist paralleeli võib tõmmata ka praegu Ukrainaga, kus on erinevad tehnoloogiad kasutusele võetud, nad jätavad oma jälje, aga see on alles algus. Ja lõpetuseks tahaksin küsida, mida teie arvate, kuidas Eestist võiks saada teisi intellekti mõttes revolutsiooni võitja? Kas teil on mõtted selle kohta, kuidas me võiksime teisi intellekti revolutsiooni võita? Ma arvan, et see on väga huvitav küsimus, sellepärast, et minu käest küsitakse tihti, mida Ameerika Ühendriigid peaksid mitmetes tehnoloogia küsimustes ette võtma, olgu need siis tehnoloogia kasutamine sotsiaalteenustes või mida pakub valitsus või kuidas toime tulla võimalike tehnoloogia kahjudega, näiteks väärinfoga seotud ohud sotsiaalmeedias, mis levivad ja nii edasi. Mina osutan Eestile kui rahvale või riigile, kes on tihti Ameerika Ühendriikidele eeskuju. Nii et mina ei räägi siin kohal mitte, et Ameerika Ühendriigid teevad midagi hästi ja te peaksite kõik meid järgima, meie peaksime mitmes mõttes teilt õppima. Näiteks, kui vaatate seda, mida on Eesti teinud, et luua küberkaitseliit või ka valitsuse tasandil määratakse küberturvalisuse ekspedid, digikirja oskus, programmeerimine, mis on juba mida õpetatakse juba ka Eesti kooliõpilastele. Ma arvan, et me peaksime seda teilt kopeerima, seda võtat nii-öelda varastama. Näiteks Eesti ei lõpetanud Facebooki kasutamist või teie ei rikkunud Facebooki nii-öelda ära või te ei võtnud kasutusele tsensuuri. Samas teie inimesed saavad info ohtudega palju paremini hakkama kui ameeriklased, kes maadlevad sellega, et mida Facebookist tsenseerida või mitte. Nii et teie ühiskond on selles mõttes kerksem, nii et siin kohal on teilt palju õppida. Ja siin kohal ma püüan kuidagi hiilida kõrvale sellest küsimusest, et mida Eesti võiks rohkem teha. Ma arvan, et teilt on juba õppida palju. Võib-olla me võiksime olla seadusandluse poolest eestvedajad, kuna me oleme nii väike riik ja siin kohal on õigusakte nii lihtne muuta, mis sobiksid ka teisi intellekti korral kasutamiseks. Ma arvan, et te olete paindlikud, et esiteks katsetada rohkem ja siis nii kaasata või võtta kasutusele need õppetunnid oma ühiskonnas, kui ka rääkida asjadest teistele ja levitada neid. Mitte ainult NATO's, vaid erinevates demokraatlikes riikides. Nii et mitmel moel saate te pidada oma riiki inkubaatoriks, nagu nimetatakse ärimaailmas. Katsetate erinevaid mõtteid, võite riskida veidi rohkem, aga olles painlikum katsetades, võite olla ka veidi kõrgtehnoloogilisem ja siin kohal ilmselt viitan oma varasemale vastusele. Ma arvan, et Eesti peaks jätkuvalt rõhutama seda, kuidas ta saab oma partnerriikidega saadud õppetundi jagada, kes praegu seisavad silmitsi sarnaste katsumustega. Ja ma ütleksin ka, et palun kahekordistage neid investeeringuid, mida te teete, selles, et luua või harida inimesi, et teie rahvastik oleks haritud, teaks, kuidas uuda tehnoloogiatega toime tulla, eriti tehisintellektiga. Ja nüüd uuringust üks väike killukene. Me peaksime kõik mõtlema selle peale, et tehisintellekti teema kohta
arvab 91% juhtidest, et see on kõige olulisem tehnoloogia, mis üldse on. Tundub, et me saame sellest aru. 17% juhtidest sellegi poolest oskab teile seletada, kuidas tehisintellekt toimib, mis on põhimõtted, mis on põhidilemmad, mis tuleb ära lahendada, näiteks algoritmiline kalduvus ja nii edasi või kallutatus. Nii et siin kohal me näeme, kuivõrd eraldatud on sellised asjad, et me midagi peaksime oluliseks ja see, et kas me ka langetame vastavaid otsuseid. Nii et see oli see juhtide hulgas tehtud uuring, aga mida ainult tippjuhid ei pea sellest valdkonnast aru saama, vaid ka avalikus, ükskõik, kas te olete ärimees või sõjaväelane või räägime lastega. Ma arvan, et mida rohkem on võimalik kahekordistada näiteks haridusse tehtavad investeeringuid, siis te olete ka paremini varustatud ja Eesti võiks jagada oma saadud õppetunde teiste, kes oleks väga väärtuslik ja levitada neid kogu liidus. Suur tänu, Peter, teiega oli väga huvitav kõneleda ja teie ettekanne oli samuti väga huvitav. Suur tänu teile!